Tuzingka caan ah Pathian biakinn thiang chungah Pathian cu a ka khamhtu le a ka tlanhtu si ti a thei i a ka dawtu si ti a thei i Pathian biaknak hmai ah a rak chuakmi zumtu nu le pa nan dihlak cungah tampi kaa lawm. Pathian ka thangṭhat timi kha hmasa bik ah vun chim ka duh. I nihin hi CBC USA nubu caan hman a si nak lai ding caan ah hin kan nih nubu hna zong nih meeting kan tuah ve i August thla ni hra ah khan meeting kan tuah i hi caan hmannak ah hin ahodah caan a tlai lai, ahodah thla cam lai, ahodah thawngṭha chim lai ti kha meeting kha kan tuah hna i thawngṭha chim ding cu kan vun i thawh cio hna i pakhat nih anih cu siseh, anih cu siseh ti kha kan vun i thawh hna i kan nu kan nu ka nu ka rian ṭuan hawi ṭi hna nih khan nangmah nih chim ko law tutan cu ti khan an ka ti. Cun cuti si ahcun kutthliarnak in kan lak lai ti khan an ti. Mah khan kan chuahpimi hna kha kan kut kan vun thliar tikah khan keimah kha an vun ka thliar tikah khan 100% nih khan an thliar i 100% hei ti ko usi mu. Mah kha an vun thliar tik khan ah 100 la law ko seh ka ti, keimah nih khan ka thliar ve. Vai keimah nih khan ka thliar ve si. Cuti a si si ahcun vai a hmual pho seh ti man nan ka duh asilole zeiti lungput in dah nan ka thia, cucaah cun rawl ul in thla nan rak cam lai ti khan ka ti hna. Aw, kan in campiak lai ee an ka ti. I nihin ni caan kan phak lai ni ah hin kei zong minung ka si bantukin ka zaw ka fak sual lai ti zong ka phang ve. A ruang cu a sunglawi tukmi ni a si caah khan hika pulpit cung diar hi a har tukmi kan pastor vialte hna zong thla thum ah uikhat te hna lawng thawngṭha chim an tin lio caan ah kan nih nu le hna zong nih hi bantuk caan ṭha kan vun hman khawh ve hi Pathian thluachuah a si ti khan lunglawm te khan ka vun cohlannak kha a si ve i Bawipa lamhruainak thawng in nunnak damnak zong cu a ka zaangfah taktak i atu caan tiang zong a vun ka diar tar khawh caah Pathian cungah kaa lawm ti zong kha vun chim ka duhmi si. I kan hnulei ah khan ZBC Khrihfabu nih lentecelhnak puai kan vun tuah tikah khan pastor min tete khan vun ṭhen cheunak kha um ti khan kei kha kan senior group kha kan vun si hna i maka zon te khan vun langhter ka duhmi cu zei dah si ti si ahcun siamah meme group nih khan laksawng vialte kha an lak dih, an lak dih ko, an lak dih i ka lungthin a ummi cu a tu hi Bawipa Jesuh hi nu lei lawng pei a hmai hoih cang ko hi ti khan ka thinlung te khan um ngai. Zia mah hi patlang tlang kan ngai ko na tin mah hi zeitin dan si, mah hi laksawng hi pakhat man an ngah ve hnga lo ti mah khan vai Simon pa cu a mui te khan an theih ko khe vun ni cu a ṭang te kha aa tong i laksawng cu a bawh lengmang i pakhat hmanh khan pe ti lo. Mah kha Vei zong cu men ministry zong nih cun a lei thai nan nih nan nih group kha bia nan ngai ti va pek ding zong kha a thluak a rak chuak ti ai lo. Pakhat cu nau a group cu pakhat hmanh an chuak ti lo i siama lentecelhnak kha pahra hrawng hei um hei ti kho seh, pakua kha siama meme te nih khan an lak i a zi ci bik cem i vai a herh bik mi cem kha kan mah group nih kan lak ai. Vai ma cu cu zei da si ti si ahcun pastor te vialte kha tlik an zuamter hna i senior pastor ning ah i mah kha zei dah chim ka duh ka zawn te khan zei dah chim ka duh ti cun vikhat ah lothlo hna pahnih an um ti si. Lothlo hna pahnih an um i lo khan thlo ṭi pakhat pa kha din lo tein a thlawh i din lo tein thing kha a hau, pakhat pa kha cu aa din lengmang. Nain tein aa din aa din lo mi pa nak cha khan a ṭuan lengmang mi pa nak cha khan aa din lengmang mi pa kha pakhat na vai a rak dih hmasat lengmang. Mah tikah khan aa din aa din lo mi pa kha khuaruahhar tuk i aa din mi pa sinah khan a va kal i bia va hal ti seh. Bia va hal i, ka dua, nang hi zeitin dah na si? Kei hi din lo tein rian ka ṭuan lengmang i nang hi naa din pah lengmang na tin zeitin dah keimah hlan hin na dih lengmang e te. Ka kawi, kan chimh lai te, kei cu kaa dinh kar ah khan e ka hreitlung kha har seh te he tiah ka ta te, cu tikah khan ka hreitlung kha a har i tuan te ka dih lengmang e ti. Cu bantukin kan pastor pa zong kha a rak i din sawsawh lo, tlik a rak chin lengmang ti kha ka zawn khan kan vun hmawh kho. Cu bantukin kan nih vialte hna zong hi atu maka te cun tahchun ka duhmi cu zei dah si ti si ahcun thlarau lei ṭhanchonak ca dingah hin kan i dinh peng a si si ahcun kan thlarau hi a ṭhang kho lai lo i thlacamnak te maw, Bible rak Bible relnak te maw, kan nun kha kan cawm ve lengmang a herh timi te kha vun chim ka duh. Cun ka zawn te ah cun zeidah vun chim ṭhan ka duhmi cu zeidah si ti kha lio khan ka thinlung ah han a chuakmi bia hi a tam tuk eh. Mah kha vai ZBC kha vai main ministry pawl nih khan kha mah puai ni ah khan cun hohmanh vai angki kha free ten pek nan si lai ti kha si. Angki cu an kan ca piak i mah lio khan a hlan lio khan nubu nih. vai kan pa le laksawng kan ti angki kha kan rak in cah piak hna i khiangthawng bantuk kha rak si ai kan rak i palh ve cu mu eh khiangthawng bantuk kha vun si tikah khan men ministry pawl nih cun an vun i hruk ciammam i an lai le hika hrawng kha lang dih ai an rak post ai ze kan ti ma khan mah ni cu an ni caan kha vun phan ve a vun phan ve tikah cun small size lawng ten rak ca ai Medium zong um ti hlah, large zong um ti hlah. Kha ka ti cangmi hna cu kha kan caan he phan ve te lai ti kha nan rak ruat bal lo si lo mai. Ka vun ti. Cucaah cun e mah lio te ah khan e an i palh sualmi si ngai thiam ko hna. Si ti lo khan rak post lo te khan rak um hna seh mah nih khan an hmual pho lai lo cu. Mah kha si minung kan nunnak ah kha bantuk tete kha kan rak ton lengmang cucaah cun khakha te ah khan mah khan Uniform cu kan vun lak cio hna i Pathian zaangfahnak kan mah nih khan nikhua te zong cu vun ṭha. Cun mi, mi zong cu kan vun ṭhahnem. Cun a hleice in ei le din te zong kha free in an vun kan pek tikah cun maw a nuam khun kan ti lai cu. Mah tikah khan a hnu a rami kha angki khan ting ti ai lo. Mah khan kei ka ting lo ah kei ka ting lo ah ti cu si hoi cang. Mah kha mah lio ka thinlung ah a chuakmi cu zeidah si ti ah cun tangrit kan rak cawn lio ah Kawl siapa nih vai tuanbia pakhat te a rak kan chimhmi um i minung hi ti zei minung hi zei tik caan paoh hmanh ah hin tlai timi nohciah timi hi a ṭha hrimhrim lo ee timi sianginn kha a hnu mi an rak um lengmang tikha lai lei sianginn kai khua kan hnut tik zong khan tuk rak si cu mu mah kha kha si tik khan anmah zong kha an kan duh tuk ruang an kan tuk kha si loin bia ngai hna seh ti an rak kan tuk kha rak si ko ti khan tuk zong kha a rak thlichiat ve salai cu mah tikah khan phung tuanbia pakhat te a rak kan chimhmi cu zeidah si ti cun anmah kawl biaknak phun khi va si selaw a dawh ma khan zalo kan minung pakhat kha a thi e ti a thih tikah mah mi pa pak i a taku kan te lai cu a ṭhawnnak kha hi bantuk kan sam hei te bantuk mit hmul hei te bantuk hmul umnak ngal hmul zong mu zak hmul ma zei hmul papak va si ko seh mah khan a ṭhawnnak um e ti kha si a ṭhawnnak um ti mah kha an theih tikah khan an khuami vialte kha an chuak i a sam a phawinak a mithmul a phawinak kha an si vai ṭhawnnak ngeih kha an rak duh tuk ti seh mah tikah khan an rak ra cio ṭhawnnak ngeih cu an duh tik te khan a sam zong kha an phawi dih cang cun a mithmul a zeizong vialte kha an rak phawi dih cang i kha pulpit cungah bia ka chim tikah hin kha kha ka chim duhnak te kha a si lo i phundang in nan lak a si si ahcun mu nan mah palh sala mu cun kai a chimtu cu pakhat lawng sa a ngaitu khan nan hna kha tam tuk tikah khan vai nan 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 vai ka chim duhnak kha ping palo nan lak ahcun kha a ṭha lo ngai le mu ma kha zumtu ti zong kan ti hna le lo ma ca cun mah kha an vun lak dih te khan a hnu i noh a ciahmi pawl kha cu a dai dang a hmul vialte khan lak dih cang i ke a zei lo khai tuak tan ko mah lo kha tang sang ti si a si kho si kho lo zong a lak hau ve ko an ti an rak la ka chim ka duh mi cu zei da si ti si ahcun zei lei po ah hin tlai hi a rak ṭha lo timi kha kan siapa nih a rak kan chim duh mi cu si cu bantukin kan nih zong ah hin biaknak lei atu kan kalnak zong ah hin hnulei ah kan i thlai peng a si si ahcun a ṭhatnak vialte le a thawtnamnak vialte kha zeilei zeilei paoh ah khan kan tingco lai lo timi kha mah ni te kha an vun zai tuk tikah khan aw mah kha saya pa nih a rak chimmi kha ka thinlung ah a rak chuak ṭhan i cucaah cun kannih vialte zong hi i zei kan ti lai Pathian thangṭhatnak ah maw cun khatlei khatlei kan tuahnak te ah hin khulrang deuh te le chuah khawh le i tel khawh le rat khawh kha i zuam ve hna usih timi te kha biahmai ṭhi bantuk phun zong ah khan vun chim ka duhmi si i tuzing ka caan ah kaa thimmi Bible cacang ka vun rel ta lai. Nam kan theih zungzalmi number 14 a ngan 14 a hme pariat Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cun Efesa a ngan panga a hme pahra Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Cun Isaiah 33 a hme pariat annih an chawva a sung bik cu Bawipa an ṭihnak a si ti. Annih an chawva a sung bik cu Bawipa an ṭihnak kha a si tiah ti. I kan hnulei ah khan kan naupa ka hin Reverend zalo amin cu ka vun philh cu mah nih khan thawngṭha kha a vun chim tikah khan a thawngṭha chim khan an theih cia bantukin zeitluk in dah Jesuh Khrih hnuzul a rak har ning te hna mu zeitluk in dah hlan lio zumtu hna nih Pathian an rak zumh ruangah hin an rak tam innak vialte kha a chim i kha hna Jesuh Khrih chan ni zumtu hna le atu kan nih kan zumhnak hi kan zumtu hna kan nun hi i chek le i cuai i thlai a si si ahcun tahchunh awk hrimhrim khi a tlak lomi dirhmun khi kan si hna i atu zei thil paohpaoh hi Zei thil paohpaoh hi a hnulei kan kir tak kan kir kan i zoh ṭhan lengmang ah hin hmailei kan sinak zong hin nunzia a kan thiamtertu hi an si rua ti nihin i ka thinlung ah a chuak ngaimi cu zei dah si ti si ahcun Laitlang i kan rak umnak tein Malaysia kan rak phaknak in US kan rak phaknak i kan sining kan bo ah te kan life te kha ruah lengmang tikah hin nihin ni kan dirhmun ah hin Pathian hi aa lawm hnga maw timi khi ka thinlung ah hin a ka ruahter ngaingai i Lai lei kan um lio ah khan kan har cio hna cu mu aho cio paoh har ti tikah khan zei kan ti lai kan harnak cu a vai dang cio ko lai mu. Cheukhat cu siang kai duh ruang zong khan sianginn a kai kho lomi zong tampi an um. Cathiam thiam hna zong kha university kai duh ruang zong ah khan a kai kho lomi tampi an um i cathiam ṭhaṭha hna le mifim ṭhaṭha tampi hna zong kha kan sung. Cun a cheukhat cu Malaysia kan rak ra. Malaysia kan rak rat tikah khan a cheukhat cu mah phaisa tein kan ra, a cheukhat cu mi do cawi tein a karh pek tein mati khan a rak mi le a rak phanmi zong kha kan rak um i kan nih hoina cu Malaysia kan rak rat lio ah hin zeitin dah si tu cu kan harnak cu ar i dang cio. Kan rat lio khan a cheukhat cu vanlawng in Singapore in Malaysia phanmi zong kan um, a cheukhat cu motor in zei kan ti lai, ti lawng in, tlang lawng in Malaysia rak phanmi zong kan um. Ka hin kan hawi le bia kan i ruah tikah Malaysia kan ratnak kong kan vun chim tik hin a tam deuh cu a harnak a ingmi lawng te kha kan rak si hna i vai kannih kan rak rat lio ah hin zei dah si ti si ahcun kawhtawng in kan rak chuah tikah hin rili hi a ngan tuk i timi ti vun zoh ah khin tlang zong kha a lang ti lo, mit mit rili khin mit khi a dongmi khi si. Mah hi khuazei dah an kan kalpi hnga ka ti chinchin. Kum li a si lio te khi si. Kanmah nufa lawng cu kan si cu, dangdang pawl he khan kan vun si tikah khan kawhtawng in kan vun chuak i kawhtawng in kan vun chuak khan dawr dawr a kalmi bantuk khan mu tawng te an kan pek i thil cawmi bantuk in nan kal lai an kan ti. Zei kan ti lai, kha bantukin hmawngkhui ummi kan si ti khan zeitluk an kan chim zong khan kan mit au cu phundang si ko cu mu. Kan i remh kan ti len zong kha a zual chinchin. Mah kha kha si tikah ka fa cu ka cawi kan kal i mah khan satle cungah an vun kan chiah. Satle chungah an vun kan chiah tikah khan mah lio khan ka tangka kha thong thum tang, Kawlram tangka thong thum kha tang i ka pawng ah pakhat nu nih khan mah na tangka kha zeidah na tuahnak lai ka ti. Ti chungah ka hlonh lai ka ti. Mah na puta khan cun an in tlaih lai a ka ti. Ti chungah ka hlonh lai ka ti. Mah khan keimah ra ka pe ko a ka ti. E ka ti, amah minu cu ka pek dih. Mah kha khan tilawng cu kan vun i cit ko i chun nitlak khuazei dah nan kal lai a kan ti. Nan kalnak kha nan chim lai lo ti si fawn i ka thei lo ka ti bak ko. Ka kalnak ding zong ka chim ngam bak lo. Mah kha khan chun nitlak cu rili cu ti cu kan i cit hna i a tlawmpal khan sethle fate kha ram ah cun an vun kan ṭhial. Atu mah ka ruah ah khan ka ṭih tukmi cu mah kha kha sethle kha vun i let ko sala mah rili chungah khan nga rawl pei kan i can ko lai timi kha ka ruah hin atu hin mah nih khan atu kan pastor te nih an chim lengmang mi cu Malaysia nan phaknak kong ruah hmanh hi hrin ṭhan ding a si ti an kan ti lengmang mi hi mah kha si cu. Cucaah cun khika hmun ah khan a thi kho ding le lo kho ding si cu bantukin a dang pawl zong ni kua ni hra a kalmi an rak um, thla khat a rak kalmi an um, an ke a hling le so he mu. Maka hin kan chachar mi pan vai Joseph nu zong khan aa tel ve ko kha mu. Kan rak rat lio ah khan na tina na rak ka chim lio khan na mitthli zong rak ha dih ko kha, ka lam tan min ka kiar lai tiah ka rak ti ko kha bantuk khan kan rak tampi cio ko. Cucaah cun nihin ni hika hmun a rak kan phaktertu hi Pathian vel, Pathian ṭhatnak a si ko lo maw timi kha a thar in vun ruat ṭhan hna usih ti kha ka duh. Cun Malaysia kan um lio ah ahodah passport aa tlaihmi dah ti lo cun hnangam tein a um bal, hnangam tein hodah aa hngilh ngam bal? Operasi nih an kan tlaih lai, palek nih an kan tlaih lai kan ti. Vai vikhat cu Kawlram lei in kan pa a nu kha a rak kan tlawng, a rak kan tlawng. Thlacamnak kan tuah la kan vun ti lio, rawl kan vun ser dih cang, operasi an ra an ti. Rawl vialte cu kan thawh tak i kan tlik tak dih ṭhan. Kha bantuk bawa i a rak dirmi kha kan sinatin kha vialte chungin Bawipa nih luatnak a rak kan pek i vawlei cung pumpi nih an cuanhmi ram ṭha bik American kan rak phak tikah hin kanmah ṭhawnnak cu a si hrim lo, Bawipa a hna a tlak ruang tu ah le Pathian nih a rak kan zaangfah tuk ah hika dirhmun hi a phanmi kha kan si ti kha nan ruah cia lengmang mi kha si ko lai. Asinain hika kan nun chungah hin tah kannih nunzia kan thiam maw timi kha i check ṭhan hna usih. I kan rak phak ka te ah khan kha rian kha kan vun sok cio hna si lo maw? Kan vun chim ah khan cu a sau tuk lai i rian kan vun sok hna vi kha cu rian kan sok hna i mah kha khan first ship le second ship te hna ta ship te hna a rak um kha kan nih kan thei bal lo cu mu. Mah khan vi kha cu ESL kan kai tar nu pakhat kha bia an hal i, nang US na phak in atu tiang na um ah hin zeidah na khuaruah har bik a ti. Zan rian tuan a um hi ka khuaruah har tuk e ti. Lai lai lei ah cun chun lawng rian kan tuan i zan rian tuan a um hi ka khuaruah har tuk e ti khan hei ti. Ma cucun interview an in tuah tik hna first ship le second ship a um vai a um lai ca khan nang first ship man du second ship te khan an vun kan ti. Pakhat nu nih khan second shift zong cu a thiam lo i, nang zeidan na tuan lan ti, two shift hei ti cu. Mah kha ka hei chim duhnak cu mu ki ma ti khan ma zei kan ti la, kan i palhnak le kan i nawnnoknak thil kha rak tampi. pi zeihmanh thei lo kan hawinu pakhat nih kan ngakchiat lio i sianginn i kan cawn i it is a cat it is a pencil timi te hna kha hmannak zong um fawn lo zei lungrethei in lungrethei in ca kan chiah i chet tia spelling kan pawng i atu makhan hmannak pakhat hman um ṭung lo cawn lo le lo khan rak um usalaw ka thinlung hi a dai deuh hnga ti khin a hei ti cu mu a um taktak lo cu company cun it is a cat te hna cu um tak lo cu mu my name is AA hei ti hrawng hrang mu a um bak lo cu a um bak lo mi khi si a vai ti khin vai mu atu kan hawinu nih children timi te hna zong i khit a si zong ka thei lo ti cu mu kan thei ve cio lo cu mu animal zong kha pest an ti cu mu animals ti lawng in kan thei kha bantuk tete si ti khan zei kan ti lai aa thleng nawng mi thil le kan rak theih lo mi thil kha rak deuh khan kan rak buai thlak tuk cio kha kan chim lengmang ui hra company pakhat ah kha mah ti hin vai form fill a si lai a ti bina bia amin kha biakam hei si sala biakam min cu na hei kan pek cio i a zapi ten kan min tial amah min lawng te cu kan tial di leisa ti le amah min lawng te cu kan tial di supervisor nu an pek tikah ya ma mi pa cu um cia mi pei si cu wa lawng te cu ti kha si hoi kha tuak hme nu kan sining le kan dirhmun kha mu tuak tikah khin kha bantuk bawa te atu ni hin ni dirhmun Pathian a kan cawisan a tampi lai a chim ah hin a tam tuk lai e mah khi khi si hoi mah kha khan ho si pakhat cu an chim i zei si safety safety a kedan ni denh ding mi kha a hmur ah rak ṭem ti si supervisor pa nih cun interview ka tuah la ti cun safety pi cu a hmur cun rak ṭem ti cun a pe ti lo ra ti hlah seh ti cu si hoi Tikha bantukin har zei kan ti lai tikha bantukin a ṭhu a dirmi boah in maw hi bantuk i kan vun phak te hna zong hi Bawipa dawtnak le Bawipa remruat lawng te si ko kanmah thil ti khawhnak le kanmah thiamnak le kanmah fimnak cu a um lo amah kha chung te balte khan kan nih cio zong kha tei kan vun rial kha kan vun phak ka hrawng 2010 11 hrawng kha zeitluk in dah motor accident in a thimi kan tam maw a ruang kanmah ten motor kan ngei lo Mi motor pakhat minung pakua pahra kan i cit tikah motor pakhat accident aa ton tikah minung pakhat nih i inn hnga dingmi kha minung pakua pahra nih kan ton tikah kan nunnak zong a liam khun i kan kut le kan ke zong a kiak khun i asinain atu cu Pathian zaangfahnak in kanmah te zong in motor te zong kan i mongh kho hna kan kal tik hna minung pakhat nih accident a ton cu amah pakhat nih khan inn kha si ko i kan sining kha ruah lengmang tikah khan mu Pathian hi zeitluk in dah a ṭhat i ka philh khawh lo siathla nih a rak tuahmi sohput biakinn kan rak um lio khan salai nu nu pawl zong cu motor mawng mi zong cu kan rak tlawm tu ka u biak ci nu nih license a rak phit i a rak ngah tikah siathla kha rak i lawm tuk i laksawng a rak ṭhen biakinn chung bak ah laksawng a rak ṭhen kha mu a chim duhmi cu mah kha zei cu kan thinlung kan ruahnak ah khan teirial duhnak le anmah kutke te hin dir ve hna seh ti kha a rak kan duh tuk ruangah khan kha thil kha a rak tuahmi si a rak ngaih tuk ruangah le a rak sian tuk ruang khan a rak serem lai lo minung kan thinlung kha cawm a rak duh ruangah le lam ṭha panh ve hna seh tiah a rak duh ruangah kha kha thil kha a rak tuahmi kha a rak si i nihin cu Pathian nih a kan zaangfah i khi zei kan ti lai lai lei zeihmanh motor zong a mawng bal ve lo mi cycle zong aa cit bal lo mi minung zong nih Pathian thawng in motor te kan mongh khawh i kanmah tein kan um kan kal khawh zong hi Pathian thluachuah a si a sang tuk mi si Bawipa amin thiang he thangṭhat zungzal ko si timi te kha vun chim ka duh i Cun zeidah chim ka duh rih ti si ahcun nihin ni ah hin kannih zong hi bantukin Pathian dawtnak kan vun rel cun zeidah pakhat chim ka vun duh rihmi ti si ahcun kha Medicaid le food stamp kha aa lo nawn kha mu a khat te kha aa lo nawn i Medicaid le food stamp zong cu a khat zong cu kan thleidang thiam lo vikhat a Walmart ah kan kal i pakhat nu nih cun thil cu a cawk khat tlak in a cawk a cawk i tangka sin ding cu a vun tuah a vun tuah i mah tikah cun pakhat nu nih cun Medicaid kha chuah ai vai ah food stamp na kha a rel cu mu ca zong cu a rel thiam lo kha khan a va zoh ko cu mu mah khan a vun rin hnik tek cu a rin kho ti lo i dawr hngak tu nih cun hi cu Medicaid si e ti khan a ti i khat tluk khan san a rak tlai lomi dirhmun te hna khan kan kan rak phan i sihmanhsehlaw nihin ah cun kannih zong kan rak phak ka te ah khan zei dah si ti si ahcun kan inn ah khan green tea te khan kan rak um i towel te hna um la kheng te hna a thar thar cu te hna kha an rak kan chiah piak te kan hmuh tikah khan ka nuam tuk a cu hi bantuk hi cu kan kan life ah cun a um bal lo ti khan mu ka rak i nuam tuk a vei ni nu nih kan rak herh mi thidenh tiang in pa nih hmul ziahnak tiang in hihi an fale nih an herh lai timi tiang khan an rak kan chiah piak dih i zeitluk in dah kan rak i lawmh kha tu ah mah kha thil an rak kan pek mi kha kan hmang duh ti ma ti sun kan hmang duh ti lo. kan hmang duh ti lo. Ruang ti cun amah nakin a ṭha deuhmi thil kha kan vun theih cang tikah khan khakha kan hmang duh ti lo. Ka hei chim duhnak cu zeidah si si ahcun step kha kan vun kai deuh kan ti lai cu mu. Kha tikah khan nihin ah hin Pathian nih thluachuahnak a kan pek biakmi hi kan nih nih hin a rel zia kan thiam maw, a nun zia kan thiam maw timi te kha vun langhter ka duhmi si. Kan hnu lei ah kan hnu lei a liam cia khan nih Evan Bahsui nih ka hin rawl thlacamnak te kha a vun kan tuah piak tikah khan a kan cawnpiak mi kha a ṭha tuk a ṭha tuk hringhran i a timi cu zeidah si ti si ahcun atu lio i life aa thlah tukmi minung hi cu a nun a tla cangmi an si e ta khan a ti. Oh, vai ka vai ah hi tlukin mu kan ram a buai atu lio cu ti tilian tilet a si ral thawh si thil man kai si mangṭam hi a tlung taktak ko lai mu tiin lungthei vansang in kan um lio caan a si i cheukhat cu nunzia thiam lo kan chim ui hra vai ah kan thil tuah khawhmi te hna le kan vei kha live ah kan i thlah tikah khan vai ni vi khat ah khiti lai lei he zelo i chawnh biak nak khubung nu te si kha rak chim kha zaangfahnak te ne thil nan ei mi te hna hi rak thlah hlah u law ti amah mi nu te kha an chimnak ka cathiam ngai si tiah an ti mu mah ka kha rak thlah ti hlah u law zaangfahnak te ne kan in hngar tuk hna e tiah a nawl bak in kan nawl ko hna te khan a ti. Kanmah zong a hlan lio ahcun tuk kan tuah mi tete kha kan rak i thlah tawn ve kha bantuk thil te na an vun chim tikah khan i sum duhnak lungthin te kha a vun kan a vun kan pek ve i kan hnulei ah pakhat te ka vun i chua ta lai mu. Vai ma kha khan vai picnic ah kan kal, picnic ah kan kal i ka nau nu nih khan ku boi rak lam ve a ka ti. Ka lam ve mah lio khan volleyball kan beng i kan pa nih na thiam lo tuk chuak lo a ka ti. Ma kha khan ka thin hung i ka chin tar motor to ka pe ka tlung lai ka hei ti su mu. Ka tlung taktak nek lo cu ma kha ma kha kha ma kha lam cu an vun ka au i khoi ka vun lam ve la ka ti. Ka vun lam mi kha ka nau nu nih a vun ka jeih ciam ma mi a rak post ai, a rak post i ma kha kha kan hawi nu pakhat nih zoh i rian tuan na a vun ka kuat i Chinchin nu kha na lamnak kha rak zoh tuah, 18 hour kha thong 40 nin zoh cang kha vun ka ti. Ka vun zoh cu dawh taktak i ka lam mi kha ka mit kha zeitin dik ka rak tuah i mah kha an nih rak chuak tuk i mah kha ka hawi nu nih khan ka thi ka fale hi an thin a hun paoh cun mah na lamnak kha ka zoh khan an i nuam ṭhan lengmang e hei ti i nan nih cio zong khan nan rak zoh rih lo cun rak zoh la ting khat a phak tikah muṭhai ka cawk la kan zapi ten kan dai te le cu ka vun chim duhnak mu. Sinain khi zei kan ti lai, kha bantuk kan kha van tha pa nih khan a vun chim tikah tuchan i Facebook aa thlah tukmi te hna a nun a tla cangmi si tha ten kan ruah taktak a si si ahcun kan chunglei ah hin zeihmanh a um lo timi kha rak langhnak te kha rak si ve ko i cucaah cun a nunzia hi kan thiam maw timi te kha vun chim ka duhmi a si. Atu ah hin nunnemnak timi te hna atu ah khan hla kan fale zong nih hla dawhdawh an vun kan sak piak, kanmah nu bu zong nih kan vun remh, nupi ṭha si kan i zuam lai ti next nan kan thiah cun nupi ṭha kan si cang tiin kan vun sak te lai cu mu. Mah kha kha si, mah kha kha kan kan i zuam lai ti lawng si rih cu mu, kan i zuam rih lo cu mu. Kan i zuam lai sa next cun kan si cang e ti khan kan vun sak lai. Nu le vialte hna zong atu ah kan i ṭamhnak kan vein te hna kan mittlang hna kan vun i suai aya fak taktak in atu ah hin mittlang a si thi tlawm ngai cang su tu lo te ciririk vun ti a fak tuk an ti ka cu ka tuah bal lo mu. A fak tuk an ti ma cu aman zong kha tam tuk pek kha se i ma kha khan atu ah hin Bawipa Jesuh nih hin nu le vialte hna lenglei dawhnak in chunglei dawhnak kha siter a kan duhmi kha a si. Nu le hna innchungkhar khar ah toi aa dormi le nun a nemmi siter kha a kan duhmi a si. I atu ah hin nunnemnak timi te hna hi zeidah si ti si ahcun nun a nemmi hna an nun hi zoh tikah cun nunnemnak timi te hna zong hi a hmun le a caan te hna rak um ve cu mu. Nunnem duahmah te hna zong khi a va si lem lo cu. Vai zei kan ti lai, mi cheukhat cu mu mi hmai i va kal i nunnem ngai bantuk in rak um i chunglei rak puar thau ngai minung zong khin um ve ko mu. A cheukhat cu mi hmai ah khi zei kan ti lai, tabelbul in khua rak sak i a lungthin a rak nem ngai mi hna zong khin rak um ve ko cu mu. Bawi Jesuh zultu vialte hna zong kha vun tuak hna men an mui le an sam le an thil hruk tikah khan zei kan ti lai, lucian an lo ka lo ma. Asinain an thinlung hi zeitluk in dah a rak yuta Pathian cazual te kha dawkaw an rak i ken i Pathian hmai ah khan an rak chuah tawn cu. Cu bantukin kan nih hna nih nunnemnak timi hi zeidah si ti si cun khuazei zawn dah dah a hmun le a caan a si ti si cun innchungkhar khar i nu le va bia kan i el le kan i sik tuk lio te hna le kan dai kho ti lai lo ti lio te hna hi rak daih piak te hna khi dawkaw nunnemnak cu rak si cu. Cucaah cun kan nunnemnak te hna hi tok khuazei dah kan hman lai timi zong khi kan ruah ngaingai a hau. Cun atu ah hin rianṭuantu vialte zong tuzingka ah Duhtin pa nih zeitindah a ka ti ti si ahcun nihin cu fak taktak in a kan sik ko lai timi kha kaa ruah cia si a ka ti. Sik zong cu kaan tim hna lo, aa ruah tuk caah vun in si ta ko hna ning timi kha ka vun ruat i vai rianṭuantu vialte hna zong hi nihin ah Khrihfabu nih rianṭuan dingah an kan thiah tikah hin kannih nih zeidah kan i ruahchan bikmi a si. Rian kan ṭuan kan ti tikah hin kanmah lei tlamtlinnak lawng ma kan ruah lai. Khrihfabu nih zeidah pek a herh mu Khrihfabu zeidah kaa teltum a herh mithi an um tikah kaa tel kho maw ṭhutpinak ah ka kal kho maw zeidah tuah a herh timi pawl zong kha kan i ruah chih lengmang hi a hau ko rua tin ka ruah. A min menpi lawng in mu nengpi kidawh bantukin a minpi lawng kha i tlaih i zeihmanh vai si ṭung lo a si si ahcun kan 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 ṭhut kan dir zong hi i ruah ngaingai hi kan hau. Rianṭuantu vialte cun a chung i ummi zumtu vialte zong nih ah annih a tuah awk a si, annih a ti awk si tiin nan kut dong in sawh lo ni hna chung in zeitindah kaa tel ve lai ti tu kha thazaang chuah hna usih. Nu bu chairman hi kan vun i cuh tak annih si lai annih si lai timi khi position bantukin kan ruah a rak si ne ma lo. Nu bu upa si hi nu bu rianṭuan cu si te hna hi a har tuk cu a ruang ti cu Christmas khi zoh hna u nu bu chairman kha donghnak bik tiang kheng a ṭawl peng lai i a huam zong hi huam khi si ti lo i vai nu bu chairman hi sang oiling nu apar nu kai cu kai cu ka rak si kai cu hmur laka kha ka hei thiam pa i ti ka hei ṭawl tuk theng lo ka cu ka luat ka hei ti la cu thiam pa lo cun tem in nak kha in lengmang kha si pa ve ko cu mu ma kha sang oiling nu hna khi tang peng ka zoh Mary nu nih khan a hei bawmh tawl lo cheukhat kan nu le pawl zong nih khan an hei bawmh a tam deuh kha cu ṭawl lo kan um ko khi vialte a nek nawi tiang fim khi nu bu chairman nih dawk tuah cu mah kha Pathian rian ṭuan taktak khi zei si timi khi rak i fian ngaingai a hau. Hmailei cun nu bu chairman ṭuan te hna hi ṭih a nung ngaingai mi khi si nunnak i pek taktak lo ahhin cu a har ngai mi khi si cu mu mah kha kha si. Cun ka hin zumtu vialte zong chimh kan duhmi hna cu atu hin Christmas kan Pathian zaangfahnak hi ka Khrihfabu chungah hin kum 15 Bawipa lamhruainak thawng kan ṭhu kan dir ve cang. Kan ṭhu kan dir ve cang i an hi zeitindah a ṭhu a dir timi khi kan ngiat hna zong a si lo i nan kan ngiat zong khi si ve lo san kan mitka le kan hmaika i ummi cu hmuh le theih kha si ko i kha tikah khan kan fa kan nau le tete hna zong nihin ah puai pakhat khat kan tuah ama kum thar a si zong Christmas si zong nupi ṭhit puai a si zong ah kha kan hi keimah ka rian a si tiah kan vun tuah cio a si siah khin cun minung pakhat nih suimilam khat a ṭuan hnga ding kha minute 15 kan dih lai i cucaah cun kha bantuk zei kan ti lai Christmas a vun nai pah lai cang ca zong ka vun chim pah zong khi si mu nan thinlung te chia u law mah kha si tikah khan upa rianṭuan te hna zong hi a har ngaimi thil sanan ten kan dirhmun kan i theih lo a si si ahcun fawi ten ṭuan khawh kha si ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun sanan kha fawi te rianṭuan kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si lo i ka nu bu nih tlang an tarmi ka vun rel lai ka ti ka vun hrelhmi cu zei da si ti si ahcun annih cu pumkhat an si khawh nakhnga ding caah thla ka cam tiah Johan Johan cakuat chungah khan a um i mah cucun mah kha khan nubu nih hin kan tlangtar cu a si. Pumkhat sinak chungah hin zeidah aa tel ti si ahcun ṭhatni kan i hrawmmi te hna, chiatni kan rak i hrawmmi te hna hi pumkhat sinak a langhtertu kha si. I vai nih thawngṭha chimtu pawl nih an kan cawnpiak lengmang mi cu vawlei tin chia in cawn a si ahcun pakhat le pakhat fonh cu pahnih a si. Sihmanhsehlaw thlarau lei in kan pawng a si ahcun pakhat le pakhat fonh cu pakhat a si ee a ti. A chim duhnak cu zei dah si ti a si ahcun pumkhat sinak kha a langhtermi kha si. Khrihfabu chungah chiatni ṭhatni kan rak i kan rak i hrawmmi te hna hi pumkhat kan sinak a langhternak kha si. Cucu pumkhat sinak cu Jesuh Khrih nih siter a kan duhmi kha a si caah kannih vialte hna a liam cia caan ah aa tel kho lomi hna zong chiatni ṭhatni kan ton tikah hin kan dih ka rian a si lo ti kei zong kaa tel ve ding hrimhrim ka hma hi kaa langhter a hau ve hrimhrim timi ruahnak te he chiatni ṭhatni kan ton zongah khan chuahpi khawh i zuam selaw pumkhat sinak kha i langhter hna u si timi te kha vun chim vun langhter zong ka vun duh fawn. I tuzingka Tidim saya pakhat pa nih a chimmi cu zei dah si ti si cun thawngṭha bia pakhat ka vun ngaih mi tawi te ah atu ah hin vawlei cungah hin Khrihfa miphun taktak a simi hi thim hna ti selaw zei bantuk miphun dah na thim hna lai tiah rak ka ti hna selaw Taluk miphun ka thim hna lai ee ti. Taluk cu te Taluk cu Mosi dung chan in Khrihfa cu hrem lengmang an si, nihin ni tiang hrem cu an si ko cu mu. I annih cu Khrihfa upa a ṭuan lai te interview an tuahmi cu zeidah an hal hna ti si ahcun Pathian ca hin vui zeizat dah thong na tlak cang, vui zeizat dah temhinnak na tuar cang ti hin bia hi an hal hna ti si. Cu hna sin ha vun i tahchunh a si si ahcun kannih cu chim ding hi a um lo bak khi kan si. Zeitluk hmanh in kan kum khi va sau ko hmanh selaw Bible ca kan relmi le thla kan cammi cu kanmah ṭhanchonak ca a si ko lo maw? Cucaah cun Pathian ca han zei ca zeidah hi kan tem kan tuarmi hi si timi kha kanmah ten vun i check ve hna usih. Cun kan chim lengmang a hlan ah Korea minung te hna khi an coka hmanh in meikhut awk an rak ngei lo an ti. A ruang cu meikhut awk an ngei lo timi cu chuan awk an rak ngei lo ti si ko cu mu. An vawlei a rak chiat tuk ti ah khan khim. chimkhat hmanh in rawl an rak ei kho lo ti si. Sihmanhsehlaw Pathian an vun i bochan tikah cun atu ah cun zei kan ti lai vawlei ah ramrum ah minthang milian ngan ah an i chuah i an Pathian thangṭhat le kan Pathian thangṭhat zong hi aa lo lo hi mu. Hei tuak ko zei tluk in dah Pathian hmai an rak chuah ti khin hmai panh le lunglawm tein an rak chuah. Kannih cu vai ah Laitlang ah pakhat pa nih phung a chim i Laimi cu Pathian nan biak tik hin Pathian thangthang ṭhat tikah cun lunglawm thanuam tein a ra dingmi nan si. Mirang pawl ruak an humhmi nak hmanh in hmai a chia deuh a ti ti si cu mu. Zeitik hmanh kan hmai zong hi aa penh kho lo. Pathian biakinn kan rat tikah si ahcun lunglawm thanuam tein hmai penh tein a rak chuak dingmi khi dawkaw hmaichia pi hin kan ra tawn i zei kan ti lai pakhat le pakhat zong hi thazaang hi kan i lak kho tawn lo nak hi si cu. Cucaah cun Korea mi te hna Pathian an vun thangṭhat mi vun ruah tikah khin vai ki zohchunh awk tlak taktak khi an si i an chim cia lengmang. Cun kan nih le kan nih vialte zong hi cawnnak lei le theihnak lei ah hin cun kan za ngai ko cang, tam ngai kan thei cang ko. Sanain tuahnak lei cun kan chambau ngai ngai, kan chambau ngai ngai khi kan si. Nangmah zong i tuak ve, keimah zong kaa tuak ve lai i zeizat dah Bible ca kan rel, vui zeizat dah thla kan cam, vui zeizat dah biakinn ah kan rat, vui zeizat dah thawngṭha bia kan ngaih, kaa nunpi cang timi kha i chakhlai ṭhan u sih. Kei cu ka duhnak ahcun zei da si cang ti phungchim zong hi zei kan ti lai saupi va chim le ni va i nunpi lo nak sa cun biakinn na rat tikah chinchin nu nang zei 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 Bible cia te tiang dan na rel cang, zei zat dan na kal cang timi khin me khun hmanh khin i hal cang si ti khi ka duh. Zei ruang ti cun kan ra kan rak ṭin i kanmah kel lengmang kan chuak, kanmah kel lengmang ah kan chuak. Pathian kan zumhnak le Pathian kan biaknak hi biakinn te lawng hi a si si ahcun a caan a tawi tuk, a caan a tawi tuk. Suimilam pahnih chung biakinn ṭhat hi cu a fawi tuk. I Pathian nih a kan duhpiakmi le Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi cu 24 hour in rian kan ṭuannak zong ah siseh, inn i kan umnak zong ah siseh, kan lungthin thian le kan lungthin ṭhat le Pathian kan ṭihzahnak hi 24 hour in siseh ti hi a kan duhmi si Pathian nih hin. I biakinn lawng ah lungthian ding si lo. Catialtu pa pakhat nih timi cu ka lungthiang tuk na ti bak khin te milungthur na sinak hnga le ti. Kan lungthian le thian lo cu kan tuahsernak le kan umtu le kan hoiher le kan tuahsernak nih kha a langhter ding si ko. I cucaah cun sai lo mi si kha ka lungthiang ka lungthiang ti mi vati vati fak dihlak i vati khi hruh lungthian a si ti hruh si ti. Cucaah cun ei ka cu ka lungthiang tuk mi ka ti hna timi te hna zong khi lungthian si lo hruh cu si cu mu. Cucaah cun kha bantuk a hmangmi kha kan i ralrin a hau. Lungthian timi te hna hi a lungthiang mi lawng nih dawk Bawipa an ton khawh cu. Bawipa na ton le ton lo kha i tuak ko. Bawipa na ton le ton lo kha minung thiang na si cu naa hngal ko lai. Nizan ah siathla nih a vun chimmi cu minung thiang, mi capo thiammi hi te minung thiang an si e te. I sanang kai hi capo le ka thiam fe lo, ka lung ma thur tuk hnga ti kha kha zong kha cu a si thlem a si thlu lai lo. I chim duhnak cu mifim nih an va chimmi sawsawh kha va si ko lai mu. Ma kha kha si. I Cun nizan ah siathla nih pakhat te a chimmi zei dah si a thei ciami zong nan um lai i theih ve ding ah hin ka sia herh tukmi thil zei dah si ti si ahcun scientist pawl nih khua an tuak an tuak i zei ruang ah dah minung nih hi minung nih hin mit pahnih le hna pahnih hi kan ngei i ka hi pakhat lawng kan ngei tiah hin an tuak lengmang ee ti. Theih hna pahnih an tuahmi hi cun theihnak lei hin an khulrang hna selaw hmuhnak lei ah hin an khulrang hna selaw ti ka pakhat an ngeihmi hi cu chimnak lei tu hin an khul nuam hna seh tiah an duh ruangah hin ka hi pakhat lawng an sermi si ti. Atu ati zan a chimmi ah cun Laimi cu ka hi pahnih ser u selaw ti ka pakhat hmanh hi ngaih cawk a si ti lo mu. Cucaah cun pahnih chinchin a si si ah khan cun tam tuk cang lai. Cucaah cun zei James chungah a vun chim cu mu, James cakuat chung kha a vun chim, a ṭha taktak, a ṭha taktak i chimnak lei ah cun kan ṭhawng ngai ko, kan ti kho ngai ko. Mah kha kha si. Eh, mah ca cun sanaten tuahsernak lei cun zeitluk in dah na chambau ve, ka chambau ve ti kha vun i hnek sek cang ko usih. Atu siamah mangku nih a kan cawnpiak lengmang. Pathian hi a ṭha a ṭha ti thangṭhatnak lei ah hin cun kan kal kho ngai natein tuahsernak lei le a nawl zulhnak lei ah hin cun nihin ni ah cun a nawl a zulmi le amah duhning te i a kalmi lawnglawng nih thluachuahnak hi an tinco cang ee timi kha a kan chimh lengmang. Cucaah cun tu nihin ah hin i ṭinpi usih ti ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Exodus a ngan 28 chung kha mu, Exodus a kul a ngan 28 chungah khan nawlngaih thluachuahnak le nawlngaih lo nih kan inn hnga dingmi thluachuah vialte kha aa tel dih. Mah kha ka rel lengmang tikah nawl a ngaimi nih zei bantuk thluachuah dah kan tinco ding a si timi kha va rel te hrimhrim u. Cun nawl a ngai lomi nih zei bantuk harnak dah an ton timi kha i ruat hna usih. I atu ah hin ka chim ka vun chim ṭhan lai. Zei ruangah dah hika hin US ram kan phak tikah mah tluk in har lengmang kan phan ni hin Pathian nih dirhmun an phak tikah innchungkhar khar ah thinlung in accident kan ton. Kan kal kan umnak ah accident kan tong lang kan tong tawn si lo ma. Accident ti khin motor accident lawng si lo hi mu, motor accident lawng si lo hi mu. Tha tin ruat hna usih. I accident timi kha vui khat ah thil pakhat ka thlak i Ka fapa nih khan ka nu accident si a ka ti. Kan nih kan kaan accident timi khi chim sawsawh ah kan ruah i amah nih a vun ka ruahtermi cu aw accident timi hi motor tasa ruah lo tuk in kan duh ruang ah tonmi salo kan duh lo ruang ah ton sala accident kan ton sual ruang khan kan tonmi kha accident cu si cu mu. Motor ṭaihmi te hna zong kan duh tuk ruang ah kan i ṭaihmi salo, accident kan duh lo ruang pui accident cu kan tong. Asinain ten zurit bu ruang te hna i accident kan tonmi cu accident si ti lo cu. A ruang cu fim bu hmenh nih accident kan ton cun rit bu chinchin zian ton lai lo cu, ton cia ding khan i tim ko. Mah kha kha si. Cucaah cun khi zei kan ti lai, kan ton ṭhan zu thil pakhat kan tuah, kan tuah i accident kan tong kan ti, next kan vun tuah ṭhan mi kha cu accident si ti lo. Mah kha cu mah nih duh ruang ah tonmi kha a si cang ko. Cucaah cun ka chim duhmi cu zei dah si ti si ahcun kan innchungkhar khar ah thinlung lei in maw, zeitin dah thil pakhat khat maw accident kan ton sual tikah accident a simi kha cu i ngaithiam u sih. Asinain nauṭhat kan vun tuah ṭhan i a kan vun tuah ṭhan kha cu kha cu accident si ti lo. Kan thinlung le kan ruah ning i a kan hruai kan kalpi mi tu kha a si cang caah khan kha kha cu accident ah khan cun pom a har ngai cang lai. Cucaah cun kan nun hi i check hna usih. Khuazei hmun ah dah kei hi accident ka ton i zei hi dah ka ka nunpi ding a si, zei hi dah ka dirpi ding a si timi kha i ruat ṭhan u si ti zong kha ka duh. Joseph nun kan theih lengmang. Joseph cu a ding a fel tukmi si. Potiphar nupi nih i a sawm tikah reject a tuah. Kha nu kha a duh lo zong si theng lai lo, a duh ve ko lai. Ya taksa he a nungmi pei si cu silo ma. Sihmanhsehlaw a biakmi Pathian kha a thiang tukmi le a ngu bal lomi Pathian a si le a thiang tuk in Pathian mi a si le ṭih a nung tukmi si le a daw tukmi Pathian a si caah khan kha sualnak kha reject a tuah khomi si. Kha kan fa kan nau le vialte ni hna, kan fanu le kan fapa vialte hna, nihin ah na hmaika sualnak a phak tikah reject na tuah kho ve maw? Na tuah ngam ve lai maw? Kha na tuah ngam a si si ahcun Pathian nih caminpuai onnak pakhat aan pek lai, credit pakhat a vun in pek ṭhan lai i thluachuahnak lam ah an hruai ko lai. Nihin ah sualnak a tam tuk, palhnak a tam tuk. Nu le pa nih kan theih kan in theihpiak lomi hna tam tuk. Nanmah tein nan theih lai kan fanu le kan fapa vialte hna. Cucaah cun Joseph bantukin sualnak kha reject a tuah khomi minung nan si ve nak kha kan duh piak ngaingai hna kan fanu le kan fapa hna. Fimnak thiamnak lei ah cun kanmah nak kan hmai ah nan kal ko. Nan kal ko nain tein dawtnak lei le zawnruahnak lei cu nu le pa cu nan kan tluk lai ti cu ka ruat bak lo. A ruat in ka ruat lo. Mihrut zong nih dawtnak a ngei ve, mifim zong nih dawtnak a ngei ve. Fale caah dawtnak a ngei lomi nu le pa kan um lai lo tin ka ruat ko. Ka ruat ko. A dawt zia tu kan in thiam hna lo bia khi a si lai. I mah kha si kan in thiam ve lo nak hna cun kan fanu le kan fapa na oh hika zawn hin ka nu hi a chanbau hi ta, hika hin ka pa hi a chanbau hi ta ti khin nan kan bawmh ve ding tu kha nan rian a si rua ti hin ka ruah. I nu le pa hna zong hi kan fanu le kan fapa hna nih hin ka nu hi zei dah si, ka pa hi zei dah si timi te an kan zohchunh ding ah hin kannih nih zeidah kan fale hmai ah tuahpiakmi thil kan ngei? Tuahpiakmi thil kan ngei maw? Bible carelnak in tah tuahpiakmi thil kan ngei maw? Thlacamnak lei in tah tuahpiakmi thil kan ngei maw? An caah hin zohchunh ding in zei thil dah tuahpiakmi kan ngeih hna nu le pa hna? Chin pakhat kan tartarmi te kha vun ka tar piak ta lo. Vun ni pa ka u nih zong an damnak si maw? Nan ka hmuh in nan ni lengmang hi kaa nuam ngai. Ka lei khin. Oh. Sorry si nan rak ka chim lo eh. Si. Khi te khi a hau si lai tin dan nan ruat ma te khi. Khi khi te khi ka nu se. Ka nu si a liam cia kum sarih hman kum sawm sarih hman thlak si mah te khi. Cun khi te aa cawimi te khi Marta se siangbawi nu fanu Marta kha si mu mah kha khi kha a za cang ko mah te khi si mah khi khi Marta khi zei da si chim ka duhmi mah khi ka nu khi Marta a rak ummi si cu Marta khi amah nih a rak ummi si hmanthlak ka ngeihmi vialte lakah mah khi ka duh cemmi si. Marta khi si khat DC kan kal lio ah khan Ruth kha thawngṭha chim lio a rak ṭum lio ah khan ka nu hmanthlak te kha ka piah i Mirang cu an rak fim i mu eh nu Sui a vun ti ko cu a min bak ka nu hi ka min ka nu min kha Ṭial Sui si cu mu eh nu Sui a vun ti. Marta ka kuat ta lai. Marta hi Indonesia um lio se a vun ti a vun kuat i a vun kuat i cun a ṭap ka ṭap ta lai a ti a ṭap i a hei ngaihnak le an rak tlonlen ṭinak zong kha a si lai tin ka ruat. Ka ngaihchia tuk ve ka ṭap ve i mah kha i mah kha kha si i mah khan ka nu le ka pa nih tonnak te hna zong hi tlawmpal te ka vun i chimh ta hna le mu mah kha kha Kan pa le keimah kan i tonnak tu cun nan ka hal lengmang i vancung khua kan chimh te hna lai mu. Mah kha si ka nu le ka pa an i tonnak te hi zeitin dah si ti si ahcun ka pu le nih an ka chimhnak ah mu ka Dikki timi pa kha siangbawi siangbawi fapa kha ka pa he an rak i kom. Ka pa he an rak kom i ka nu kha siangbawi nau um a rak si ti kha an rak i hmu li salai cu ti ma khan a rak i tongmi an si. Dikki te Kawlram an rak tlun lio ah khan Kalaymyo tiang lawng kha an rak ra kho. Kalaymyo tiang lawng an rak ra kho tikah Dikki nih hmasa bik ah hlammi cu ka pa hi si an te. Zapeng ta ya rat lo a ti an te. E ma kha ka pa cu zung rian ṭuan mi an si tikah khan an rat lai le rat lai lo zong cu a rak thei lo i ya zapeng a rat lo ti zapeng cu cu an rak i kom tukmi a rak si tik khan ka pa kha a rak hlam e an rak ti i ma cucun zapeng he kan rak um lio cun zeidah kan tuah tiah ti si ahcun chumhui le bu kha kan phomh kan phomh mi mitin rak dil mi te kha zei si oma kha kha kan rak ei tawn e tiah a ti e ti kha ma ka hin zeidah ka chim duhnak si ti si ahcun ka nu le ka pa kong theng kha sin ka chim duhnak si lo ka nu nih kha zei zei kan ti lai Pathian rian ṭuanmi hna naute kha a rak ummi kha nihin ka thinlung chung in thlaici a nung rua ti bak in ka ruat. Ka ruat tawn, ka ruat tawn thil pakhat khat hi ka tuah cang lai ka ti. Ah hi cu a ṭha lo timi te thlauhtu te khi a ka ngeimi a ka ngei pengmi thil te khi a um. I cucaah cun ka nu zong hi ṭha ṭhin ka, ka, ka thei lo kum li ka sia ka nu nih a kan thih tak mu. Ka nu nih a kan thih tak tikah nihin ni ah zeidah chim ka duh, nihin ni ah zeidah chim ka duh. Nihin ni hin ngakṭah nan um ko lai. A nung nan ngakṭah nan um lai, a thi ngakṭah nan um lai. Pa ngei lomi nan um lai, nu ngei lomi nan um lai. I nihin ni ah hika hmun a ka dirtertu ho dah si ti si cun Pathian a si. Keimah cu ka fim ka thiam ka tinak si lo. Ka fim ka thiam ka tinak si lo. Ka fimnak ka thiamnak pakai pakhat hmanh Pathian hmai ah chim ding le rel ding pakhat hmanh ka ngei lo. Asinain tein Ka nu nih thil a rak tuahmi thil te hi nihin ah ka sinah nan hung rua ti te khin ka ruat peng. Cucaah cun nu le pa hna kan fale caah hin hmailei ah hi ka nu nih a rak tuahmi si, hi ka pa nih a rak tuahmi si. Hi bantukin missionary naute hna zong kan ruk um hna lai, missionary rawl te hna hi kan chuang lai ti cu tuchan ah cu a um ti lai lo nain tein thil tang hi kan fale caah tuahpiak ding hi tampi um ko nu le pa hna. Tampi um ko. Ruat hmanh a um ko. Na fa hmaika Bible ca te na rel piak. Na fa kut cung i thla na cam piak mi zong kha hihi cu ka vai a philh hrimhrim lai lo. Sailo nih a chim tawn kha, Sailo nih a chim tawn kha. Ka pa nih hin e ti eh a rak sual pah ve lai cu mu, atu bantuk hi a rak si ve lai lo cu mu. Mah khan a hawi le puai te hna zong an tuah lai. Ka pa nih cawnpiaknak a ka duh i innka ka hrenh i ka pa bang nih screw bak in innka kha a on ti ko kha. Sukru bak in ka kha a on i ka an khan chungah lut i nihin ni ah cheukhat kan nu le kan pa cu kan fa dawh kan ṭih hna cu. Ya na hrin ciami na fa cu na ṭih. Ṭih ding a si lo. Dawtnak in cawnpiak ko. An leh a si si ahcun amah ca si ko lai. Amah nih theipar zun ko lai. Sinain dawtnak tu nu le pa tu nih khan chim ding a simi kha kan chimh hna ding, kan ṭhit kan hruai ding si ko. Kha ruangah nan nunnak a loh cun a phu lo maw? Na fa nih atu na fa kut cung in na nunnak a loh zong a phu lo ma na fa na dawt caan na chimh sa lo maw? A luan tuk in ka chim sual hnga ma? Kei cu ma kha ka dirhmun si ko. Kha ka dirhmun si ko. Atu ka vun chim ṭhan rih lai. Ka hmuh bik ka mit ka ka hmuh mi biakci nu. Amah zong nih rak ka theithiam selaw inn tang ah kan rak um ṭi hna. Kan rak um ṭi hna. Ani cu a fa lak khi hawi leng tete nu an si zong an rat bak ah a fa a nu nih duh lo. A ruang nu le pa rian kan ṭuan. Rian kan ṭuan tikah hawikom he an um tikah an tuahmi thil kan hmu lo ti fung bak aa lak i a ṭhuat hna ṭial cikcek in. Ka u ma ti hin fa tuah ding si lo ti na ceih kho lo a ka ti bak. Ṭial cikcek bak in a ṭhuat hna. Atu ahcun Pathian nih a fale lam a hruai hna i dirhmun ṭha a pek ve hna i fimnak ṭha ṭha an hmu ve. Atu a ra laimi hmaizar zong ah a fanu nih a kan cawnpiak lai. Kan Khrihfabu chungah kha bantuk mifim mithiam fanu fapa tampi kan in herh hna. Chuah khor i zuam hna usih. Chuah khor i zuam hna usih. Ahohmanh kan lungthin hi a dam dih tiah kan i chim kho lo hi mu. Kan kaa cun kan ni nain kan, kan thinlung a zawmi tampi kan um. Kan thinlung a zawmi kan tampi um. Cucaah cun rak i damh hna usih, rak i damh hna usih. Nu le pa hna, kan thinlung ah a zaw a dam a dam lomi kha zeitindah kan i damhter lai? Pathian bia i damhter hna usih. Pathian kawl hna usih. Pathian lunglawmhter hna usih. A nawl ngai hna usih. Pathian nawlngaihnak timi cu a sang tuk. Keimah nih cun a chim zong hi ka chim kho lai lo. Asinain tein i zuam ve cang hna usih. Cu chungah cun lut ve tuah cang hna usih. Biakinn chung i an hrilhmi thlacamnak caan ah chuah khawh i zuam sih. Nifatin te zarh fatin te kan chuah khawh lo hmanh ah kan inn rian kha cu kaltak hna sih kan nun chung vialte rian cu kan ṭuan ko lai. Nain zei hi dah a herh deuh timi tu kha thimzia i thiam cang hna usih. Hawi sinah thazaang rak la ve hna usih. Pathian bia in kan thinlung i hnem hna usih. Pathian bia in kan thinlung i thianter hna usih. Pathian hi a thluachuah lawngah i lawm hlah usih. A kan petu, a kan dawtu, a kan chanchuahtu, a thisen in a kan tlentu kan Pathian hi kawl ve cang hna usih law kan innchungkhar khar hi hruai ve cang tuah hna usih timi hi tuzing ka caan ah hin tlawmpal te nan sinah chim ka duhmi si. Pathian nih a ṭhami cun thluak rak kan chuahpiak ko seh.